Gojen Budore juju. E bojor mui Malsurittun Mizoramot mui sojon sromon Bangalore Mahabodhi Society idu bari dongolli sikke orjon guribatte, sige lobatte. Few monks here who have come from very far distance, Venerable Sunanda Priya brought them all the way from Mizoram. So, बहुत बहुत स्वागत है जी आपको। And we also have to Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. I pay my respect to Buddha, Dhamma and Sangha. Sit, relax, okay? Don't stress yourself. Do you want happiness? You don't want happiness. Do you want happiness? Who want happiness? Raise your hand. Oh, others don't want happiness, huh? So sad. Who want dukkha then? Have earned. May this punya be support for us to attain magga and phala, if possible, in this life. If not possible, until we attain magga and phala, may you all be happy and well. Sadhu, sadhu. Ebar huri huri Mahabodhi Society Bangalore jedokkani branch age, siyan mui loi berangor. Video gurinei tomare degangor iyen. Ibe olode stupa, Bangalore main Mahabodhi center an iye. Iye. Ibe olode Alurot meditation center o ecchong. E mo somajje ekko dijone annyong more loi berebatte. Ibe olode meditation hall o bidire. Ibe olode Buddho bo ekdom Buddho murti bo yo dol. Nili beri bhabona guribar loi. Ibe olode Alurot Bodhi tree ba Bodhi brikko bo etto dole baneyon. Se pattor loi bonna guribar, bhabona guribar, ekkore nili beri, ekkore puro ekdom. Ei Buddha statue, Buddho murti bo Japanottun ekko data ye dan oye, ei ekdom se pare ibe olode Siddhartha murti bo, ibeyo Alurot. Ibe olode Bhabanakari thebar. Ibe main mane pagoda bo ai. Ibe olode pagoda ugure tala. Iye serbo Buddho banei toyon. Kakusandha, Konagama, Kashyap, Gautam. Ei serbo Buddho murti banei toye. Ekkore iye do bhabona guribar jare hoye. Ekke mui tole talat jangor. Ibe olode bhabona guribar room room. Iyot ekjon, ekjon, ekjon mane ekko room ekjon, ekko room ekjon, ekkore bhabona guribar ekkore jare hoye nili beri perfect. Ibe olode bego tola, mane ground floor-ot, Acharya Buddha Rakkhita, Mahabodhi Society founder, ibe tare arok banei toyon. Ibe olode pagoda bairedi ba jadi hoi idu, jadi ole ami bekkun sini. Ibe olode baredi idukke dega jai. Te ekka loi berelung, bere porelung. Ekkene ami iye jer, ei pirinei aro Mahabodhi Bangalore udilung. Te sittun ekkene ami aro ekkan jaga loi berar more ekko bhante somajje. Te polle mone hocche mui hudu nejar. Iye olode metro ticket. Mane ligot ude. jengano more loi berebatte henne. Mui do bulle mone hocchong olode hono ekkan mohol, hono ekkan rajbari, hono ekkan jaga mone hocchong. Asole bile ibe Langi Langoni berande Bangalore ibe olode popular famous ekkan jaga. Hoito sini paro iyen, ei jagagan. Iye, ibe ole Lal Bagh jaga nangan. Ekke ticket-an pherot dile, iye, iyot idu pherot di pore ticket-an. Ekkun ami Mahabodhi ecche. Ei Mahabodhittun mui hille benne flight-e jangor. Benne potte mane mor ticket age. Iye, iyen Kolkata. Kolkata hakkon berelung. Chosma ekkan hinibatte seni se, o ma, etto 31,500 ekkan chosma.